Мұқағалидың «Біз жетімдерміз, жетімдерміз, ақпанның аяз қардың өтіндеміз, мына сараң өмірден сауға сұрап, тіршіліктің мазасын кетірген біз» дейтіні бар. Жетім балалар бақытты болуға лайық. Оларда әке мен ана мейіріміне іңкәр. Оларда өнерлі, оларда өрелі. Қазір балғындардың алдағы әз наурызға әзірліктерін қараңыз. Осы тұстан тізгінді тарттық. Алдағы апта наурыз тойы, жаңа жыл көтеріңкі көңіл күй мен келер жексенбінің кешінде күтеміз. Апайды. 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 Апай